Ubona tangura igihe sahelo kozo chika ariko kindi kintu nacho imeza yabo imeze uko sawa oya timide mivenise bana nta mwanya wo kwinginga uhari ni umwanya wo gukora twandi winginze bica bipfa kwisigura naho ni natwaje aho kana kabayinuze abanyakayanza ubwo rero abanyakayanza twaramutse aho bari bose bubahwe nize neza ko mwese rero mumeze neza abadukurikirana abari mu mpande zine z'isi mu gihugu cy'u Burundi hanze y'igihugu je ndashima meze neza reka kandi dushimira Uwiteka yoyo iba yaturamukije kubera ko hariho benshi batagirwa n'amahirwe hariho benshi batabarosa umwanya gukurikirana iganiro ariko udukurikirana Imana iguhezagire cyane ndi kumwe kandi rero na Grace na Lionel abantu waneza yuko muri kino gihe basa nabiyonkoye muri filime je navuze ati ntimumva oya nivyo wewe wariyonkoye nyambari wewe Grace wowe wa mbere yariyonkoye umaze imyaka ingaho udakina filime ariko kibazo je harimo urabitwa mujinga bandanya rero ndaza kwimenyera ingaho udakina filime kwiyonkora mviriza message abantu muko muradukurikira kwiyonkora tuvugisha ukuri kwiyonkora na cameraman trepte barayitwara oya Yesu ko mwibanga kwiyonkora dufate babivuga ku mico y'ikirundi kunka inka bayonkoye inyana yayo niyaba ivuye konka urumva icyo example ya mbere rero kwiyonkora urashobora kuvuga ati bana jewe singiye swara mu kintu none umva ko wiyonkoye wewe niyo kuye mu bintu by'amasinema no je ntavyo yavuyemwo ndi mu kazi no kudakina ndi nakazi ndiko ndakina aho shaka dusigurira ibintu maze iminsi urimo kuburyo abantu turakubona ariko ni ngombwa bisigoye kuba bisigoye buco bavyishe oya rero nashaka vyice naco oya ntabwo nisigura icambere kimwe barabizi barabukumbe reka twumvize nyampungu banze bamutse abakunzi ba filime ndundi banze bamutse abakunzi bawe banze bamutse abakunzi bose bari bakuzi baramutse uvuge reka aguma kujanira sindamutse abakunzi ba filime ndundi ndamutsa umukunzi wanje wese ahara nkunda we apana umukunzi wawe nzi wa mujinga we umukunzi bace kimwe harimo gose umukunzi wawe umugabo wanje simukunzi afite husband kandi turi kumwe musarara mutanu ari he hano umugabo wawe jewe sibewe none wawe ari ngaho umugabo wanje rene tuvugane n'abantu banje abantu banje bari bamumbuye ndabaramukije ikindi siniyonkoye kuri filme ndacarimwo no kudakina nakazi mugabo warabahevye kandi ugenda ufise impanuro wari kubaha bayikumbuye sinabahevye ndiko ndubaka uri kurubaka waragutwaye ivyo gupanga vyaramunaniye none umunsi wanyuma je bana na Grace yambwira ngo niko nataka kuri gisasu cyangwa ayo umwaka nene usafa imyaka nimba utari kwabesha iri muri stock nabwo ntuzenya ijya filme bayita gute ijya Fireman yes we Fireman none sinona kora ntibasiniko ndagaragaramo aje muri stock n'ibindi bigira bize mu zabibona hari na kinanye umugabo wanje twumva gusohoka n'umugabo we nari umudirector ngirango akora aranzibije akano kumugabo we nagiye muge tumugabo yarakuje ukina filme yego kuva mariage baye wakaza twaguheza biherera hiyo mpaka leo okay reka rero ndabivuga kuri ico kintu abariko baravuga ngo Grace mwamenye ku mafilme ndundi yari umuntu akina neza yari umuntu w'umuasase benshi rero bafatanya mesherizami kandi ababwiza ukuri kandi rero ngambe seriye mwabakobwa mwe mutarubaka nimwabona umukobwa ari muri filme ariko arakina ariko agaragara mukabona agiye kubaka nimwibaze responsibility afite kwa cyo kimwe nazijya azogira umwitwariko wo gufata urugo neza umwitwariko wo gukora ivyo mu rugo niyo myitwariko ya filme rero nimpaka banzapanga gahunda neza hariho benshi baguma baza bavuga ngo urumva ngo Grace yarahevye ngo umugabo yaramubujije je nashaka mbaze umuntu muri mama commentaire mushirako umuntu yavuganye n'umugabo wa Grace ninde akamwemeza rigene hahagaritse urumva ikigira kabiri ariko nubundi yabivuze neza no kudakina no gukina yara wewe bavuze ngo umwaka wose uraheze urenga ho sawa nimba umwaka uheze
Grace yarubatse hama Imana ishishika hezagira cyo dufata amezi 9 ari mu rugo cyo dufata n'andi mezi 9 aterezwa kuraba umwana wiwe amaze kuri amezi 18 umwaka n'unusu ntugiyemo uca ufata rero ibindi projet uvuga ati jewe kugira asubire gukira filme bizogenda kuno sivyo iyi filme ya John Kay none Grace ntari mu vema rero ntihakigaruka ntihakigaruka gute banza umbirize uri umwanditsi w'amafilme akanazikina none kubereki iyo muri ko marakina mutiyumvira ko hamagara Grace kandi mu gihe ubwa mbere mwamwitura kenshi mwakorana kenshi bikova ariko inyishu nimwe yabikubwiye eske ama produit abatarasohoka yose urayazi uri kuravuga uko iya John Kay ntari ko aragaragara yego nimba ari rudende Urasime gusi ama produit okay ndaguye nka karorero rege bitaraboneka ko ntavyo tuzi rero mviriza ndabwiye ikintu kimwe baraguma mvugisha cyane uraje utara ndagutanga Abel bamwatse kata film iri muri stock aho kene kuyibona niba yarahezeyo nageza kamikro navyumve neza okay ndo Abel amuzi mukire arafite filme twakoranye ntirasohoka sindayibona niba itaragira itarahera iguma muri stock ndabimenya sivyo mugihe atarampamagara ngo nongere ntuzuze ivyapfuye bisigaye ko ikomeye izogaragara ariko bavuga ngo narahevye cyane ngo umugabo yarambujije umugabo uko yamubeshera yampaye ruhusha wenyine se wamubajije yes umwibariza turi mu muduga kuri mariage ntiyakwemereye amwiye ati bana lazima atacheza kabisa mpaka jasho limufumuki sawa ntari mugiza mwijambo abati ntangana yifitiye ari na hano yo nabivuga oya mbo wiga ntubeshe apana mbo oya ni tajiri entertainment muraba nari muri entertainment just umustar Sumustar mugabo n'umugabo amvize umugabo hayamba aranyumva warimo nacyo nyene n'icubara takimuha ndamuhaye ijambo aranyumva hambira ntibikunda cyane ntibikunda birakunda sivyo mugabo Grace ndakubaza cyo mu vyukuri uravyibushe cyane warabaye mwiza umugabo ni n'umugore je mu rugo ntavyibuhe eske vyo bimeze gute ayareka none ubasere kujya mu rugo ategerezwa kuvyibuha uranategerezwa bigonze agira inshingano nyinshi bigonze kuvugisha nyinshi gose zirenze kurodera ubuzima kurera abana benshi nzokonda mugabo ubu serivere n'umwana mwiza ntavyo ngo nonde ugurura mbanze ndayo iyo rari mu byakwa ya Grace iyo koka ni wanje oya ni wanje bagwe oranje yanje bamakoko badukira hurire n'umwera mu gicuku nta n'umukeye wanyumvise rero ndibaza ntahuye ndiko ndakumva kandi ndiko ndagutahura cyane sharingirira nkurira zikea hizi sheria hautaonekana ina shida mtore namaze ubwo rero inyuma y'igikorwa cyakozwe kwa Abel Nduwayo ibindi biri kwa John Kay kumve neza ko Grace agiye kugatangwa kugaragara kandi akuremo esheke yagize iki gihe cyose si esheke umwana ariko aronka kandi ntiyari bwacuke se no gucuka arabagorana muri tournage gutwara umwana ntibabyoroshe ngo utumwe n'umugore biba bigoye rero ariko ubunya mu gihe gito ndashaka gutangura gukina Lio umaze gukorana ibikorwa byinshi na Grace byinshi pe cyane cyane by'amafilme byinshi pe kino gihe absence yiwe wewe wayakira gute wayibona gute mu gihe yarafise izindi nshingano z'uruko zari zimufatiriye cyane ndavuga mu micibiri ndavuga nk'umufana wiwe nkavuga genziwe nk'usanzwe bakorana mvuze nk'umufana wiwe no turamukumbuye circulation iki turamukumbuye ariko nk'umufatanya bikorwa naho ndamutahura ndi umuntu yubatse naje ndabiye kumufasha wanje ndavuga ati bana bimeze uko rero kuba atari ko araboneka nkuko vyahora biratahuritse mugabo urumva ko tumukumbuye kandi nkuko nawe nyene ariko arabivuga hari ama produit menshi yakoze batarasohora kandi nk'icyo nzi kandi umwana ariko arakura atangwe gutambuka twiza yuko mu minsi iza ashobora gusubira muri sireke hasi agatezambutse yaje dukumbuye amastati ya gaga stati yiwe zarahabura mana we
ya da content zaga yavyiyumvira no muziyagire hashe nico gituma rero tumukumbuye muri film kandi ikindi kiza cyavyo naco nuko numufasha wiwe bavyumva cyo kimwe abishigikiye cyane nico gituma rero tuvuga tuti tuba tumukumbuye nuko ntabesha muri film ndundi ndakumbuye ko mugabe arakina rero ari umugome kandi rero mpengani n'umugome basinze rero nizera yuko hamwe n'abafana bagenzanje mu minsi zoza tugiye kumubona ko umwana je namaze kubibona umwana atanguye gutambuka umwana agenda neza ubu nibaza ko agiye kugaruka kabisa. Grace wowe uri nyuma y'ikibuga Lionel mu kibuga ariko uri nyuma y'ikibuga uri nk'umufana uri kuraba umupira neza uri kurabona aho umupira canke aho bihagaze no musaho filime ishingiye ndivuze ko mbwira hamwe disponibility yawe yoba 100% rero nikihe kintu Grace yifuza kuza ahindura mu kuntu yakora bitandukanye n'uno munsi? navyo nzohindura ahubwo nzokongerereza aho bageze. Urishe neza mbona bimeze neza cyane uvuze ngo nje kungo guhindura nabambeshe bariko barakora bari mu kazi kandi bimeze neza vraiment. Bivuze ko uno murindi wokomeza ukunyene vyo basaba canke wongerezwe bongereza inguvu vraiment dukore kuko filme je kubwiwanje nayifata nk'akazi kuko yarampa amafaranga. Aho rero tubanze tuhatebe filme wayifata ubu rese akazi ko babivuyemo hari amafaranga ya filme mperetse kurya none vayo ndabifata nk'akazi yagukoreye ku buntu bivuge ndabifata nk'akazi Abel yagukoreye ku buntu mina mchana hapa sio hivyo na wewe cameraman yavuze ati nayifata nk'akazi kubera ko ati bureo usakazi kubera rero ujye menya ariko arakora we nashatse oya yacakubwira ati ari muri konje n'abakora muri banki bagiye kuvyara babanza bakarindira aho sha bureo ndasavye nkeneye gukina kandi tuzobandanya inyota y'umutima Lionel kwa dore ko yashaka gusumba mugabo naco nzobanje guhindura nzobanje nanzidanye ibindi vyumviro by'wanje no kongera atubaze ingufu z'abavyeyi kabisa Leo kuri YouTube channel yiwa neza hari yabimeze gute kuri channel yiwanje ngo ndayira oya nane havyutse oya man bimeze neza ubu reka ndabega oya shira urabizi kwa bembe ni bene ndavyi oya ni kuri LIONNEL FM sama mumeze fresh ben ndavyi foundation bimeze fresh akazi ka filme ikibazo ni kimwe nagize pane no kuri kwimana ku nyungu y'imbabazi utanguye rero ko nkasana n'abazi ayon rero sasa nagize pane ku nyungu y'imbabazi ariko mu minsi mike nama yangu bidacamo aski nta mvura idahita uradutamwo ndabatamo kandi ashimira abantu ariko baransengera kubera ko ari abantu basengeye ivyimviro bica biraguka kandi nizera nukuri nizera ko nzosaba imbabazi kubikorwa para kubw'amajambo Imana ibijemo kandi nizera ko bigenda kuganira neza kabisa. Sasa nkamagara abantu rero mugume muraba mwiteza ibintu byinshi yes bakoze ba G5 rero jewe nagoma ndabereke Grace mwari mukumbuye cyane na Lionel hanyuma ukuri nta kintu kizima twagoma tubabwire ko batakariza umwanya we pumbafu mamushenzi manager yaguzifana ni bombi rabi kubera iryo jambo bavuze ngo gudutakariza umwanya bahise bakwita mukiye sasa mutwitege neza neze fresh sivyo koranga Grace je kubona kabisa ubarikiwe sana ariko nabakunzi banje ndabakunda kandi ngira ngo tubazanye ibibazo bitatu byarabasalamu ibibazo bitatu ikibazo cya mbere kiravuga ngo Grace kuva ugiye mu rugo ntabwo kuboneka imbere ya kamera ikibazo cya mbere kijya kabiri Grace wotubwira ibanga mu rugo wahasanze bimeze gute ko hariho abakobwa cyangwa abagabo cyangwa abantu badashaka kurongora cyangwa kurongora wabibonye gute wobaha impanuro yihe ibanga nahasanze biroroshe kandi bigoye ariko nagigoye kirimwo
gikuru nabonye mu rugo no kumvira gusa. Ikibazo kigira gatatu Kumvira no kubaha. Icyo kintu nabonye gikeneye mu rugo. Grace kandi rero ikibazo rero kiseriye umuntu ari muri filime wohanura kurongora wowe umuhungu n'umukobwa wifuza ko yorongorwa ninde Yorongora wa mbere Nyamete Mugambe aragowe oya je nabishaka no kuri kubona umusore wa Nyamete cyangwa nkamana yagize urugo umukobwa nyani okay umukobwa avuze ani Esperance Amede nani Esperance murakoze nanje mbaze okay mbaze bitagoye manya ntiwacaguye bazi ibyo wiyumva mu byose ndagumbaze oya mukora bazanya aragwara ubusambaza bitazanyu ni kesho zanyu none mbaze ibyo nabaza byo wanje ko nariye bazi okay yo ndabuze ikibazo n'ukuri je sinzi ngene nakubaza natsinze manager baba kandi ka mufashe ikibazo je naterereye umwanya ugifuza gufasha ikibazo abazi Imana ishimwe nta muntu afise ibibazo yumbaza ko inyishu zose ababazifise ciao turakunda cyane mugendere mubandanye mukurikira filme ndundi bimere fresh murakoze mani bahezagire yari LIONNEL bigira ndavyina Grace mbeni dusenge dusabe Imana dusabe mugira mu bahwe akaba aragiye kumwitira nanihe out yuwanje aho naheje nta bindi birebero no munsi mvuga nariko ndera sinatamukezo nikoza nkukuntu weva